Ya, engka tau ongko koe sare'na kira-kira sekitar 2 tahun yang lalu, tau ongko mate. Iyaro wettunna madang iye nangnge, madang iye tau ongko ewe, engka tau tembus pandanganna mitai anu mallinrungngi. Orang ongko ini madang. Ternyata engka wettunna madaro engka tau massarubeng kelilingi tau madangnge. Kelilingiwi. Ya, sekitar lima tau, lima tau maccenneri ero. Engka ko sideppena ulunna, engka ko ro sebelah kirinna ro, engka ko sideppena babuana, engka ko sideppena ajena, engka to ko to dana ajena. Lima. Insyaallah madeceng tu matu amatengenna iye. Madeceng amatengenna. Maka matissengngi. Naseng mega ladde jero to massarubeng kelilingi. Sementara idi e degaga tau, degaga tau, benena bakkoro. Engka macawe tudang. Naseng engka tu tau massarubengnge. Naseng engka tu yase e maccaya ladde, maccaya ladde ita. Engka to tu siddie mapute janggo, engka to tu siddie makanja mani lilina sarubenna. Engka to siddie, engka to. Tapi naseng sininna iye tu tudangnge ko tu degaga urupa, degaga wisseng. Tapi urupa maneng taunna. Kebetulan engka bo nassadia koro. Bola ero. Engka bo nassadia. Timpakeng. Tabe, tita gare iye foto e. Ipita iukka jolo fotona gurutta Sade. Tarupa ga iye. Nasa iye engke tudang nang itu. Sideppena itu to madang itu. Pura ero itimpa si fotona gurutta Yunus Maratang. Tabe, biasa ga tita iye tau e nasa engka to iye tu. Engka toi. Itimpa si fotona gurutta Mali, tabe, biasa ga tita iye tau e, naseng engka to itu. Pekko naseng carana engka maneng fotona ko tu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu liyuriyahu min ayatihil kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Yang saya hormati alena anre gurutta, pimpinan Pondok Pesantren Darul As'adiyah, sekaligus sebagai Ketua Majelis Ulama Kecamatan Belawa. Yang saya hormati alena gurutta Al-Hafidh Imam Desa Ongko. Yang saya hormati Bapak yang mewakili Kepala Desa Ongko. Yang saya hormati para pengurus Masjid Istiqamah Ongko. Yang saya hormati para tokoh masyarakat, tokoh adat, para tokoh pendidik, serta ibu-ibu dari Majelis Ta'lim yang sempat hadir pada malam hari ini, dan anak-anakku dari pesantren, ya, Tahfizul Quran, yang insya Allah semuanya akan dirahmati dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iye wettu mabbarakkae, pada engkasiki maddeppungeng majeppuiwi akatangetta ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nennia mangakuiwi sebagai umma'naki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan aga ripogau ri lalenna iye wettue mancajiwi sebagai bukti pappojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan Rasulullah akan memberikan syafaatnya kepada kita semua fi yaumil akhir, insyaallah. Iyaro syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam biasai ritella anganroang-roang. Ya. Mudah-mudahan iyewe anganroang-roang namatti Nabittae, nasaba de nasininna Nabi yaleng, tapi alenami Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan diberikan kewenangan pole ri Puang Allah Ta'ala untuk mendapatkan syafaatil kubra, anganroang-roang kaminang maraja. Biasa narampe pattasawufu'e makkedae, iyaro sininna nabie pura maneng iwereng paddoangeng ri Puang Allah Ta'ala. Dan kebanyakan iyaro paddoangeng riwerengngi, ya, paddoangenna ro lao ri Puang Allah Ta'ala, semuanya dibayar cash, ya. Ya. Semua dibayar cash. Misalnya, Nabi Nuhong, ya. Nabi Nuh wettunna makere-kere mita umma'na, 950 taung maddakwa, de'na siaga tau melo maccueriwi ajaranna Nabi Nuh. Pada saat itu Nabi Nuh langsung mello doang ri Puang Allah Ta'ala, "Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara." E Puang, aja tapalabai seddie bola kapere ri lebo'na iye lino cokko-cokko. Tapatelleng manengngi, Puang. Gangkanna barakka'na paddoangenna Nabi Nuhong dibayar cash, dikabulkan secara cash oleh Puang Allah Ta'ala. Pada saat itu hujan deras, de nengka nappettu bosie, gangkanna banjir. Wettunna banjir ri tana Mekka ro, makkalarianni tauwe menre bulu'e. Engka toni Nabi Nuhong, ko meloko salama, enre'ko kilo pikku. Termasuk ana'na Nabi Nuh, de namelo menre kilo pie. Napodangngi ambo'na makkeda, "Bapak, tarona menre koro yase copo'na bulu'e we." Ya, "Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma." Aga napau Nabi Nuh, napodangngi ana'na, "E, anakku, namo iyetu bulu'e matu labuto." Ya. Akhirnya apa yang terjadi? Terjadilah hujan deras, hujan deras, hujan deras, gangkanna banjir lino wettuero, degaga kampong ri lebo'na iye lino de natelleng gara-gara paddoangenna Nabi Nuhon iwajakes ri Puang Allah Ta'ala. Iya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e, dalam riwayat, iyaro riwerengngi jata ri Puang Allah Ta'ala lettu iya essoe de'pa nengka napakei Nabitta. Ya, mettani lettu mate Nabitta de nengka napakei iyaro. Ya, naparake-parakeiwi. Ternyata iyaro naparakai Nabitta ro, iyanaro riaseng syafaatil kubra. Sining to malebbi ko engka hadir. Ya. Engka tu pada riellau ko purai bang Pu Bilala, purai bappa bangnge ribaca paddoangenna. Ya, ibu-ibu majelis taklim, aga pasija ibaca ko pura bang tauwe? Wallupaini, Ustaz. Malalani wenni. Ya. Aga pasi? Masa nakalaki ero. Ya, ternyata napala manemmo. Ya. Ya, 100 untuk regu A dan regu B. Ya, mudah-mudahan tapala moi, de tapala bangi, tapi setiap pura battauwe tabaca lalo iyero, Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah, ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah, wab'atsu Allahumma maqaman mahmudan lilladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad. Nigi-nigi baca iye ko pura battauwe, iyero matti esso ri monrina Puang Allah Ta'ala ri padang mahsyar ipatettong nabitta ri tengngana sininna rupa tauwe. Ya, ipatettong nabitta. Nasaba iyaro matu ri pengadilan akhirat, degaga berani tau maju, ya. Ya. Malewa tu ringkalinga sejarahna makkada, iyaro matu ri padang mahsyar ro, onro pellana mata essoe iyaro, seakan-akan iyaro mata essoe ro sijakka meni pole ki botto ulutta, sijakka meni. Rede-rede otakna tauwe. Ya. Onro sessana rupa tauwe ero matu ro. Onro sessana tauwe, lari tauwe lao ri Nabi Adam, "Ya Adam, anta abul bashar." Ikona ambo'na rupa tauwe, angoloanni sija ri Puang Allah Ta'ala supaya ipetti bicarae. Ya. Aga napau Nabi Adam, de ya ubarani, nasaba iya'na nabinna Puang Allah Ta'ala, pura ripatama suruga, yacciakka manre seddie buah-buahan, lawanre apoi, taddampengekka, de ubarani ya mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Akhirnya orang lari ke Nabi Nuh alaihi salam. "Eh Nuhon, anta abul basyari tsani, ikona ambo maduana rupa tauwe, laono sija mangoloakki ri Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Nuhong, "Ko Nabi Adam cia, namo iya cia to." Nasaba magai, iya'na nabinna Puang Allah Ta'ala termasuk nabi yang terkenal, nabi lemmu nyawa. Lemmu nyawa. Inaro nangero? Wettunna 950 taung maddakwa, degaga tau melo mateppe, nello doang sisengngi. Ya, "Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara." Eh Puang, aja lalo tapalabai cokko-cokko seddie bola kafir ri bo'na iye lino. Gara-gara iyana paddoangenna Nabi Nuhung alaihi salam, degaga bola de natelleng. Ya, apalagi tancung. Tancung pore. Manessa memanni telleng nasaba namo bosi-bosi cedde mi telleng to. Namo iya ongkoewe pura to telleng pada zaman Nabi Nuh alaihi salam. Ya, inaro naseng Nabi Nuh ro, iya matauka mongolo ri Puang Allah Ta'ala nasaba iya termasukka nabi pura mello doang secara lemmu nyawa. Ya. Kemudian pura iyaro mangolo si tauwe ri Nabi Musa, ya, ya. Eh Musa, angoloanni sija ri Puang Allah Ta'ala, poleni ri Nabi Adam, poleni ri Nabi Nuh, idi'na Musa mangolaki sija ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi ribicarai persoalangnge iye wettuewe. Masessani je. Ko parelli to tama ranaka, taroni tama ranaka, yang penting isalaini sija iyonrongngewe. Onro sessana rupa tau e matti ri padang mahsyar. Aga napau Nabi Musa, yekko Nabi Adam cia, Nabi Nuh cia, namo iya cia to. Makkeda magi tosi ditacia Nabi Musa. Nasa iya'na ta nabinna Puang Allah Ta'ala, nabi kaminang masegge. Iya'na ta nabinna Puang Allah Ta'ala, pura riolo engka tau massasa, wewang apa ero sidde, lo jagguru ero sidde, matteru bammi mate. Ya. Jadi iya'na tu terkenal nabi punnai lise pajjagguru. Ya, mega tu di tongkoe punna lise pajjagguru di. Ya. Ko matu lo jagguru ero, ko taniali na maponco, iya maponco. Ya. Isa pajaguru. Ya, biasa to napagguru anre gurutta, nasa ko meko sijaguru na. Ringerang mopi ro napagguraki gurutta. Kadagi baca ji, nasa bacai kaf ha ya ain sad, ain sin ain qaf. Pura yero, attinju no. Aka niga na yewa, nasa nigi-nigi Pak Samsubari aga. Ya. Ya, biasa nala te isa pajaguru iyaro. Makkeda Nabi Musa, "De' ya ubarani nasaba magai, biasa ka punu tau. Biasa la uno tauwe. Jadi ya taddampengekka, de' ubarani mangolo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala." Lao tauwe mangolo ri Nabi Isa, "Eh Isa, asijani manganro-anroki ri Puang Allah Ta'ala." Makkeda Isa, "Ya aja na mega bicarammu, laono sija ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Iya tu bawa wedding manganro-anroki sininna rupa tauwe ri lebo'na iya lino. Akhirnya loni tekki Nabitta. Dalam riwayat, pada saat itulah Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napakeni iyaro nangnge anu naparakai-parakai iyaro. Ya, ada fasilitas diberikan kepada Allah, paddoangeng ibayar secara cash, tapi de' nengka napake Nabitta, de' nengka napake. Naparakaiwi, nasa kopi amato padang mahsyar melo pake iyaro. Iyanaro, ko pura ibatta tauwe, pada mello doanni tu, "Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalatil qa'imah, ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'asullahumma maqama mahmudan lilladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad." Yellauwi ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi iyaro Nabitta ro simata ipatanrerei onronna. Ati Muhammadanil wasilata wal fadilah. Eh Puang, alengngi kasi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam alebbireng. Atanrereng onrong. Wasyarafa alebbireng. Wad darajatal aliyatar rafi'ah, derajat yang paling tinggi. Ab'asullahu maqaman mahmudan lilladzi wa'adta. Dan nawerengngi Puang onrong kaminang matanrewero. Ya. Iya pura mujancingengngi. Innaka la tukhliful mi'ad, majeppui ko Puang, de mupoji wissalaiwi jancimmu pada tongkoe. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Akhirnya, Nabitta nero wettu ero. Nabitta diberikan kewenangan untuk menganro-anroangi rupa tauwe. Najello ni, iyaleni kebijakan Nabitta ro, niga, Muhammad, niga melo mujello. Ya, tentu iya manajello e Nabitta ro, umma'na yolo, imonripi umma laingnge. Ya. Umma'na pun Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niga iyaro yolo kaminang maladde najelloro, niga umma'na Nabitta rajin lo mammeraje, iyanaro jolo najelloro. Ya. Niga umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam rajin massalawa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaro jolo iponrioloro. Ya, iyaro makuttue massalawa, imonripi, imonripi. Ya. Orang-orang yang selalu mengamalkan salawat itu banyak sekali keistimewaan-keistimewaan riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala, ya. Ya, saya masih teringat pernah suatu ketika, ya, itu naro nalalengi saba, wapala itu salawat nariyah. Ya, salawat nariyah. Hafal aga iyaro ibu-ibu majelis taklim? Salawat nariyah ada yang hafal? Iyaro toli nabacae Nur Maulana. Aga pasi pammulanna? Wallupai padakki. Napala moko makkelongi. Tapi ko de nakkelong manessa de napalai. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad. Aga si? Tanhallu bihil uqad, wa tanfariju bihil kurab, wa tuqda bihil hawaij, wa tunalu bihir raghaib, wa husnul khawatim, wa yustasqal ghamam, biwajhihil karim, wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu. Ya. Sel kasa dimita ki mengka de tapalai. Awe. Ya. Harus dihafal ini ya, harus dihafal. Harga mati kalau ibu-ibu yang terlibat di majelis taklim. Penting ini, penting. Salawat nariyah, ya. Ya. Iyaro saba'na ya wapala iyaro nasaba ada satu peristiwa yang pernah terjadi di Madinah Al-Munawwarah. Engka jamaah utiwi, duangngessoni, siessoni lettutta, siessoni lettutta. Tapi maka, "Nenek, sibaki matu nonno masijia, taddekkang maki, nasabana, bah." Sisenna nangero sibawa na nonno masiji e. Sibawa na nonno malli maga nappa lo Masjid Nabawi. Sikomo jokkaku, jokkaku, gilikka mite, lennyai. Ya, lennyai. Gangkanna aga terjadi wettu ero, maka ite gilo nenek ko e, ai, melo toni kama tau e jokka na, attaruna, usalai. Ya, pura massempajang assara te, lisuna. Makkedai appona iyaro wettu ero, ya. Telo neneku, engka mui je na meccue, tapi meloku lettu masijie, deni ga wita. Naseng mateni. De tu namakanja paringkalinganna. Makkedaka, "Engka muitu matu, kamu itu." Amara podakki mabbenni siwenni de gaga. De ga cumpa. Gangkanna narapi wenni madua, depi gaga. Au, mammula na maseleng. Maseleng na naturungi na pusa jaka mate. Gara-gara iya na ye. Pura iyero, pada saat itu biasa waccenneri Masjid Nabawi, di mana bayangkan itu Masjid Madinah itu, bagaimana luasnya itu? Biasa waccenneri tabbekka lima. Tama topa ilaleng, tipparessa manengngi isa'na masiji e. Engka gero nenek koro tudang atau degagai. Ternyata sikomoti maccenneku, maccenneku rona mappammula ele, narapi loro, narapi assara. Ti maccenne, maccenne koro engka podakki tau matoa. Tau matoa malampe janggo'na, mappake pute-pute, ti mabbilang-pilang koro, ollika. Yabni, ta'al. Ta'al yabni. Nollika, lokomi. Jokkana. Kef ya Syekh? Ta'al, ijlis. Tudakko. Tikkulala marapakke ali-ali sika itu matoe. Masuro ka tudang, tudang tongenna. Nasa, "Wallahi yabni ra'aitak. Ra'aituka, inta tudawwir keda, keda, keda. Minas sabah ilal masa tudawwir keda, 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 keda." Bahasa Arab tu ero. Tasengngami tanya bahasa Arab, esengnge keda, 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 keda. Ya. Appammula naseng ele wita ko, ti maccenne ko bawang ero mallisu-lisu, keda, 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 keda. Magako, magako. Mamu cerradde massikkiri. Mamu cerradde massempajang duha. Makkedaka, teddengngi neneku, anna jaddi qad dha'a. Teddengngi neneku. Oh. Siana nalennye, ka minal yaumain. Duangngessoni lennye, lettu iya essoe, depi gaga cumpa-cumpa. Naseng, "Ijlis, ijlis." Napagguruna, napagguruna ero nang, nasaba matarreng mopi pikirakku, ero wettu matarreng mopi otakku, biasa tabbekka tellu ma iya ibaca wapalani. Tapi pammasena Puang Allah Ta'ala, liwa narekke'na makkokkoe. Namo ekka 20 tabacaka de tole mapalai. Ya. Pada saat itu ero nalalengi sahabat ro, apala iyaro, "Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadan alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfarij bihil karb wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamam bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah." Bacai naseng iye tu. Bacai. Iye bawana tu mubaca aja natillo, keda, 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 keda. Iye banna tu naseng mubaca, aka kesiaga ibaca, naseng bacai bawang, ekka 4444. Ulabbi lo massappa. Ya. Baca naseng itu 4444, aja namu sala-sala onrommu. Engkai matu iya tu tamunna nabitta. Tamunna nabitta itu. Ya, punnana po bolai matu pitakko. Aja' na iko sibuk sappai, napitammokko tu matu punna bolae. Monro na, monro na tibacai. Allahumma shalli. Nappai podakki sekitar 700 ubaca. 700. Lo menna melli pila-pila pecce-pecce, Pak. Manessani de ulle ko bangsero, pecce-pecce walli. Itu pada nabaca ibu-ibu enang, napake ibu-ibu ko. Ya, pecce-pecce we. Nappai sekitar 700 ubaca, kenapa tiba-tiba saya seakan-akan berdiri, jokka ka samanneng ka tau renrekka, narenrekka. Padahal degaga tau-tau ro, kere bulukku. Ya. Narenrekka messu pole ri masiji e. Pura iyero messuna koro yolona, apa namanya, bab aga senna iyero, lo unna, lo Mustasfa Al Ansar. Ya. Talipongini anakna, "Kahai. Tabe, kaniga bapak, kaniga neneta, ka depi gaga." Maka, "Loko jo musibuakka beli." Naseng magai maka, "Lo banna musibuakka, mecce bawanni, mecce." Siruntuna apa makkunrai, siruntuna koro yolona Hotel Al Haram, jokkana. Asa teki mello kada ka acce bawanno. Ya, padahal iyaro nangero elena, poleka potoi pasporna iyaro tomatoa, upaloppoi potona, nappa wattempelekeng maneng ko toko-tokoe okko Madinah, ka niga runtu iye, talipongi ka, utaroni nomor HP ku koro. Namo sipolo e tau mattalipo de toga. Ya, toga ka. Amarang jokka ka, jokka ka, makkedai iyaro appona ro, teki je mellau ka, de wisseng, lacce bawanno. Saya mengarah ke daerah Mustasfa Al Ansar, lettu ka koro, engka bangunan maraja pada hotel e, ternyata bukan hotel ya, tapi Mustasfa Al Ansar, Rumah Sakit Al Ansar. Aka, tottama ki laleng, naseng. Aya lattama kutu, maka rumah sakit je, iye tottama manna naseng. Idi mani bawang, tamana. Ketemu dengan istiqbal, reception. "Assalamualaikum ya Syekh." "Aiwa." "Pen doktor?" "Ana doktor." "Tabe, fi wahid ismu Mada Ali fil komputer?" Tabe, engka ga yaseng tau ko komputer e, yaseng Mada Ali, paressa gare komputer ta e. Fattish komputer haggak. Naseng, mapi. De gaga. Mapi, mapi. Akkada, kada, el jinsia, berkebangsaan apakah? Indonesia el jinsia, Indonesia. Kebangsaan Indonesia. Naparessa. Mafi, mafi. Lakin aqul lak, saya akan katakan kepadamu, Nak, ada seorang bukan Mada Ali, tapi Muhammad Ali di komputer ini, jam 1 tadi malam dia masuk karena dia kehausan. Ditemukan oleh polisi, engka ko yase. Muhammad Ali mi asenna. Tapi iko kan asenna tomatoammu Mada Ali, tania. Maka melo moji tu pada siddi pattinju, siddi tania. Ya. Akhirnya saya minta izin sama dokter, dokter jaga, bisakah saya naik melihat? Nah, saya silakan. Ndoi, ko lalo lantai tellu. Makkadde-kadde ki menre, makkadde-kadde na siba anakna. Menre ta koro lantai tellu, mattironi ri ruangan ICU. Weh, tappa borengi anakna, boreng. Boreng. Ya, masela to maje mata boreng. Naseng, engkani ro songkona neneku, ko lebo'na mejangnge we. Akka mati sengi songko sah tu tappada-pada naseng. Manessa songkona ero nakaddi-kaddikeng ro. Kaddi-kaddikeng naseng, utanrengi ladde. Utanrengi ladde songkona, manessani naseng ero. Engka toro naseng kecamatan sideppene. Ai, mateni tu naseng neneku, mateni tu. Ya, pada akhirnya kita dipersilahkan sama dokter untuk masuk. Tamani, mitai. Engka tongeng dikasih koro penno kabbala. Penno kabbala. Ya. Yang ingin saya katakan di sini bahwa sussa aga toloi, silakan baca salawat nariyah 4440 kali. Ya, kada de jaga sussaku, Ustaz. De toga sussaku, niga makkeda de ga sussata. Iyaro sussata, makkunraiki, depa tagame menre-enre maddutaiki. Mamucca baca 444 ero. Aja mo tapaui. Ko makkeda mati massalawa nah. Kada banno, ya biasa, gaya. Gaya. Aja tapoi makkeda mena mallakkai. Diceceweki tu ta. Ya. Makkotoro memang idi anak muda e, anak muda, anak muda we kallolo ewe, depa nengka nabbene. Eko kalimono nak lo madduta na dena metterimai dutamu tauwe. Coba-coba baca ero 444. Ya, insyaallah ko mamasei Puang Allah Taala, barakka'na salawa itu, wedding jaji ko loki madduta maccaya. Wih, makkedai calon matuatta, bai cahaya pole. Padahal tau de to gadina. Ya, ini salawat ya, salawat. Ya. Kenapa salawat ini? Saya ingin menyampaikan ya, bahwa banyak orang-orang yang mencapai derajat waliullah sebagai wali marajana Puang Allah Ta'ala, tellung rupa bawang tina baca tau itu. Ya, saya sudah pelajari keliling, saya sudah keliling dunia. Saya pernah ke, apa namanya, baru-baru ini saya ke daerah Bukhara. Ya, daerah Bukhara yang ada di Asia Tengah ya. Ya, kampungna Imam Bukhari. Uleng riolo pole ka koro, nama kampungnya itu Uzbekistan. Ya, macawe ni pole Rusia. Saya ke situ, saya pergi berkunjung di makam pendiri tarekat An-Naqsabandi. Ya, siapa namanya di situ? Pendiri tarekat Naqsabandi, Syekh Bahauddin An-Naqsabandi. Engka kuburuna koro Bukhara. Saya datang ke situ berziarah, melihat. Ya. Kita pelajari tarekat Naqsabandi ini, ternyata apa yang diamalkan, apa zikir, apa wirid yang selama ini diamalkan, tellung rupa mi. De nassu pole koro tellu ero. Ya. Demikian halnya dengan tarekat Muhammadiyah As-Sanusiyah Al-Idrisiyah ya. Ya, ini juga tarekat unik. Saya pernah pelajari dan banyak sekali bukunya di rumah. Tarekat Muhammadiyah atau tarekat Ahmadiyah As-Sanusiyah Al-Idrisiyah. Ini pusatnya di Mesir ya, di Sudan. Di Sudan pusatnya. Tarekat ini didirikan oleh Syekh Ahmad bin Idris, pendirinya tarekat Muhammadiyah As-Sanusiyah Al-Idrisiyah. Ya. Kemudian ketuanya di Asia ini namanya Syekh Kamaluddin, Fuad bin Kamaluddin. Ketuanya di Indonesia, Gurutta Baharudin HS. Ya, Gurutta Baharudin HS. Ini tarekat-tarekat yang kita, apa namanya, kita pelajari ini, ternyata rata-rata dan hampir sama tarekat itu, tiga zikir utamanya itu. Pertama, membaca istighfar. Istighfar. Ya, misalnya di tarekat Ahmadiyah As-Sanusi Al-Idrisiyah ini, ya, mabbacaki salawa, mabbacaki istighfar ka 100 ko elei. Pura iyaro matu 100 ko elei, ilanjutkasi 100 salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terserah mau baca salawat apa. Kemudian pura iyaro ibacasi kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah, ka 300. Ka 300. Ya, jadi 100 istighfar, 100 salawa, 300 kalimat tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Ini amalan-amalan tarekat As-Sanusi Al-Idrisiyah, ibaca koi puraki massempajang subuh, ibaca toi ko puraki massempajang mangaribi. Ya, melo kajo tanaiki, idi ibu-ibu majelis taklim, aga je tabaca ko pura mangaribi sibawa ko pura isa, pura subuh? Engka mo sikiri-sikirita? Engka mo? Aga tabaca? Ajuba, ajubi. Ya. Baca iyaro. Mega tu pura napagguraki gurutta riolo ya. Ya, terutama saya tahu sekali orang Ongko ini banyak sekali tomatoa-tomatoatta riolo tilo makkamisi. Tilo makkamisi. Nah, tapi mateni kapang tomatoatta ro, idi itanaini makkeda aga biasa nakkamisikeng matta nasa, de to nawissengi kami jero bo nako lacci de nako timpa-timpai. Ya, taukkai iyaro bo'na ro, taukkai. Engka mana koro sikkiri-sikkiri, tamalakang iyaro. Ya. Termasuk ini tadi setelah saya berkunjung ke Malaysia, ke Negeri Sembilan, saya ketemu dengan pimpinan tarekat Ahmadiyah As-Sanusiyah Al-Idrisiyah ini dan ketemu pimpinannya dari Mesir, pimpinan dunia. Ternyata dalam manuskrip yang ditemukan itu bahwa tarekat Muhammadiyah As-Sanusiyah Al-Idrisiyah ini pernah masuk ke Indonesia, pernah masuk ke Bugis. Ternyata iyaro tareka ero, siapa yang pernah membawa, engka taroki koro manuskrip e, kape-kape ni robo tapi manessa mopa bahwa ada seorang ulama yang bernama Syekh Abdul Hayy, ya, Syekh Abdul Hayy yang membawa tarekat itu ke Sulawesi Selatan. Ita koro, weh. Makkeda iyaro Syekh polewe Malaysia, tabantu ka gare sappareng ka iyewe. Syekh Abdul Majid Abdul Hayy. Makkeda gaga yaseng itu. Kita ini kan, generasi seperti kita ini selalu mengembalikan kepada, oh, mungkin sibuanna Gurutta Sada, Gurutta Asad. Padahal tidak. Gurutta Sada itu belakangan. Ternyata ada seorang waliullah yang berkebangsaan Indonesia, ya, pernah belajar di Mekah, itulah yang membawa tarekat ini masuk ke Sulawesi Selatan. Itelusuri, telusuri, tegi monro ye. Ternyata ditemukan makamnya di pekuburan Pompanua. Ya, Pompanua, Kabupaten Bone, ya. Utiwi biasa ro jokka, Syekh ero. Ternyata lettu iko naseng pegani kuburu iko ka, okko kutu yase sideppena pong aju loppoe. Naseng tollo tu, tamenre ko yase. Maka wedding ga baja pi, nasaba tette 10 ni dua wenni we. Nasade harus si wenni. To menre podaki koro masyarakat kuburu tette 10 dua wenni. Ternyata dipelajari lagi manuskripnya ini, didatangkan para peneliti. Ternyata yang nange Syekh Abdul, apa namanya, Abdul Hayy ini, ya, Abdul Majid bin Abdul Hayy, ternyata dia meninggal pada tahun 1876. 1876. Ya, sekitar 150 tahun lebih. Ya, 150 taung lebbi. Gangka purana engka ero matena iyaro tau ero. Dan itulah orang yang pernah mengamalkan tarekat Ahmadiyah As-Sanusiyah ini, sampai-sampai ternyata memang zikir yang saya sampaikan tadi itu mega ladde tau Bone mapalai, dan selama ini banyak sekali orang Bone yang mengamalkan itu. Ya. Iya matoro tuli nabaca wita Gurutta Malik ro. Ya, Gurutta Malik biasa dia juga amalkan. Dan ditelusuri Gurutta Malik ini, iyanaro wettuero, wettunna lo Mekah, wettunna lo Mekah, ripasengi ri Gurutta As'ad ya, di Gurutta Sade. Malik. Ya. Malik, meko gare lo Mekah, nak? Kada iye, meka lo pung, ka lo Mekah. Naseng, oke. Jokkano Mekah, pappasekku, engka tu tau ki Mekah, sappa lalo iyaro. Makkedani ga senna pung. Makkeda engka tu yaseng Syekh Ahmad Syarif As-Sanusi. Sappa iyaro na? Iyaro pappasekku ro sidie, sappa iyaro. Nasagi poko puku runtui nase, sappa bawanni. Sappa bawanni. Iya, akhirnya ero Gurutta Malik, jokkani Mekah makkapala. Makkapala Akorang dalam bukunya itu yang dikarang oleh Ustaz Saprillah. Beliau menghafal Al-Quran di Masjidil Haram. Nak, Gurutta Malik itu menghafal Al-Quran hanya 8 bulan. Siampulan ni makkapala? 2 bulan ni? Tapi nappa toi 2 juz? Ya. Gurutta Malik menghafal Al-Quran di Mekah itu 8 bulan, sudah tamat 30 juz. Ya, ya apa idi, kurang apala. Tanyaki apala Korang, kurang apala mi. Ya, Ustaz Hamzah? Ya, kira-kira Gurutta Hamzah ini, ya, siap tahu natemmu apalana ro. Ternyata ini nak Gurutta makkapalana ki Mekah. Selama dia hafal di Mekah, tuli dihantui itu. Engka je pesenna Gurutta Sada, ye ko lettu ko matu Mekah, sappa lalo yasengnge Syekh Ahmad Syarif As-Sanusi. Sapa, tappa engkana to podangngi. Naseng engka iyatu seha itu, okkoi sideppena Jabal Abi Kubais bolana. Engka iko tu bolana tu. Tapi Abdul Malik, akkaritutu ko komi kollo massiara melo kollo bolana, kada maga memangngi naseng, de tu nasembarang tamu natarima. De nasembarang tamu natarima. Naseng melo ka cobai. Naseng sibawaki bali telluki lao sibawa. Iyatu naseng itu gurutta tu seha pusseha tu. Yekko melo tarima tamu, mabbere selleni, "Assalamualaikum." Na de nabaliwi, aja lalo mucoba-coba tamai ko de nabaliwi. Tapi uppanna-uppanna mabbere sellekko, "Assalamualaikum," nabaliwi, tamano, izin itu, izin masuk dalam rumah. Siselleni sipasunru-sunru, makkeda ikono jo pammulai bali. Ikono jolo pammulaiwi. Mabbere selleni ro side, "Assalamualaikum." De gaga suara bali. De gaga suara bali. Naulangi pemeng, "Assalamualaikum." De gaga suara bali. Ai, de natarimaki bali. Isoro siro sibuanna, soro siro sibuanna side. Idi sigare coba-coba ye. "Assalamualaikum." De gaga suara ingkalinga bali. Mabbali were selleng. Namara narapi giliranna gurutta Mali ro tamai. "Assalamualaikum." Mabbere selleng gurutta Mali, tappa engka suara membalas salam itu dari dalam. Makkeda, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Ya. Assalam nabalini bere sellengnge itu berarti bahwa yelorenni tama. Tamani gurutta Mali, de nawedding meccei nana nasaba de baliwi bere sellenna. Tama gurutta Mali, mungkin pada saat itulah ipatarimaiyangngi ennangnge, sikkiri'e we. At-Tarekat As-Sanusiah Al-Idrisiyah, yang di, apa namanya, didirikan oleh Syekh Ahmad bin Idris Waliullah, walinna Puang Allah Ta'ala. Ini tarekat As-Sanusi Al-Idrisiyah ini memang kalau ditelusuri sejarahna, pole ko Nabitta, nappa lokko Nabi Hedere, Nabi Hedere patarimaiyangngi ennangnge Syekh Ahmad bin Idris. Ya, Ahmad bin Idris. Gangkanna nonnoni ko Abdul Aziz Ad-Dabbagh, kemudian turun, turun, turun sampai di kita-kita ini semua. Ya, saya ingin mengatakan bahwa tabe, selama ini banyak di antara kita selalu berpandangan kepada tarekat bahwa tarekat, pak guru-guru salomo tu. Apalagi ko na Pak Basogi ni te kada niga je ero Pak Samsu Bahri kada pattareka pole tippulu. Ya. Nappa matu nita gurutta Pak Samsu Bahri nasa, "Lesse, lesse, lesse." Mamu lesse kongke gurutta Samsu Bahri nasa, "Pattareka tu ero." Tunggu dulu. Kita harus pahami apa yang disebut dengan tarekat. Tarekat itu adalah jalan, ya. Jalan. Ya. Jalan menuju kepada Tuhan. Jadi, ko makkeda misalnya, aga yaseng tarekat, tarekat Singkani, tarekat jalan menuju ke Sengkang. Idi mani, meki galolo Lancirang, meki galolo Tippulu, matteru wela. Atau meloki galala koro, Macero, Sirallopi, idi ni, idi mani bappitte. Itu namanya tarekat. Artinya, jalan-jalan menuju ke Tuhan. Ya. Kemudian setiap tarekat itu ada amalan-amalannya, ada wirid-wirid yang diajarkan oleh waliullah, pendiri tarekat itu. Ya, idi kapang tu pemahamatta yasengnge pattareka, pappa guru-guru salah. Engka tu naseng yanu kongkoe, engka niga senna kada Ustaz Amir. Engka pattareka tu ero ko melo ko tarima tareka asogira, lono ko Pak Amir. Ya. Yekko engka burane, ekkat 40 ni lo madduta, de gaga mettarimai, jokkano ko Pak Jamal, mattarima tareka. Ya, pattareka aga ero, pattareka duta ritarima. Ya. Imiro di pemahamatta yasengnge tareka ro, padahal yasengnge tareka jalan menuju kepada Tuhan. Pekko carana to mareppe ri Puang Allah Ta'ala, at-taqarrub ilallah. Pekko carana to mareppe ri Puang Allah Ta'ala. Pekko carana to sisseng Puang Allah Ta'ala. Karena banyak di antara kita ini yang tidak punya tarekat, sebenarnya de je tu nisseng ladde ki Puang Allah Ta'ala, de tamareppe ko Puang Allah Ta'ala. Ya, ya bara misalnya meki siruntu gurutta Pak Samsu Bahri, makkeda, meka jello siruntu gurutta tapi masiri ka, matau tokka, de topa nissengka. Makkedai tauwe, aja'na masussa je lo banni ko gurutta Hamsa, sipoji ladde tu. Nah, itu namanya jalan mendekati gurutta. Ya. Karena mareppe memang iro. Yang kita upayakan sekarang ini pekko carana to mareppe ri Puang Allah Ta'ala. Carana to melo mareppe ri Puang Allah Ta'ala, attarekakki. Bagaimana caranya amalan-amalan tarekat itu kita amalkan setiap hari. Ya, asikiriki, nappagurani tu gurutta, bacai misalnya istighfar ekka 1000, bacai salawa ekka 1000, bacai kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ekka 1000. Iko toli tapala tiamalakang iyaro esso wenni, esso wenni, esso wenni, akhirnya samanna dena nasempurna kehidupanta dalam setiap hari, insya Allah to mareppe laddeki ri Puang Allah Ta'ala. Ya, cuma idi kadang meloki mamalakangi mappakkuero, tappa melo siki canggih-canggih. Makkeda iya sa meloki canggih-canggih, makkeda melo mokka iya mattareka, masija pa sogi. Ya, melo mokka mattareka, melo pa lete ko waiye, melo ka lete, melo ka malala ko lebo'na waiye. Ya, melo mokka mattareka, pallebba bawa sujadakku, makkapejjenna, lettuna Juppandang. Ya, pada lading. Kan yang selama ini kita pahami seperti itu. Ya. Selama ini kita pahami yang seperti itu ya, padahal itu adalah efek-efek samping daripada kedekatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami ada pengalaman ya, kami ada pengalaman. Ya, engka tau ongko koe sare'na kira-kira sekitar 2 tahun yang lalu, tau ongko mate. Iyaro wettunna madang iye nangnge, madang iye tau ongko ewe, engka tau tembus pandanganna mitai anu mallinrungngi. Orang ongko ini, madang. Ternyata engka wettunna madaro, engka tau massarubeng kelilingi tau madangnge. Kelilingiwi. Ya, sekitar lima tau, lima tau maccenneri ero. Engka ko sideppena ulunna, engka ko ro sebelah kirinna ro, engka ko sideppena babuana, engka ko sideppena ajena, engka to ko toddanna ajena. Lima. Purairo, purani tappa maserro lasani kasi pamadanni, apa mette nangnge iya tau mareppe ewe ri Puang Allah Ta'ala, tau pattareka to ero kira-kira naseng. Insyaallah madeceng tu matu amatengenna iya. Madeceng amatengenna. Maka matissengngi, naseng mega ladde jero to massarubeng kelilingi. Sementara idi e degaga mi, degaga to tau, degaga to tau benena pakkoro. Engka macawe tudang. Naseng engka tu tau massarubengnge. Naseng engka tu yase e maccaya ladde, maccaya ladde ita. Engka to tu siddie mapute janggo'na, engka to tu siddie makanja mani lilina sarubenna. Engka to siddi, engka to. Tapi naseng sininna iye tu tudangnge ko tu degaga urupa, degaga wisseng. Tapi urupa maneng taunna. Pura iyero, lokkani manu, massobbu-sobbuni teloni massala. Kebetulan engka bo nassadia koro. Bola ero, engka bo nassadia. Timpakeng. Tabe, ritagare iye fotoe. Ipita iukkai jolo fotona gurutta Sada. Tarupa ga iye? Nasa iye engke tudang nang itu. Sideppena itu to madang itu. Pura ero itimpa si fotona gurutta Yunus Maratang. Tabe, biasa ga tita iye tau nasa engka to iye tu. Engka toi. Itimpa si fotona gurutta Mali, tabe, biasa ga tita iye tau nasa engka to itu. Pekko nasa carana engka maneng fotona ko tu. Itu nangnge wettunna ipamadang itu, engka maneng itu tudang. Kemudian dibuka juga fotonya Syekh Ahmad bin Idris. Itimpai, tabe. Engka yasengnge Syekh Ahmad bin Idris, pendiri tarekat Muhammadiyah As-Sanusi Al-Idrisiyah. Biasa ga tita iye? Nasa engka to ko sideppena ulunna itu nangnge. Ah, terakhir, yukkai fotona Syekh Fuad Kamaluddin, ipitangngi tabe engka tau Malaysia, pimpinan tarekat As-Sanusiyah di Asia Tenggara, tissa garupa iya naseng engka toi ko sideppena ajena itu nangnge. Pekko je nasa ya secarana. Pekko carana engka maneng fotona, iya ladana tu nangnge, tau itu lau rupa maneng persis. Persis orang-orang yang ada di sekitar to madangnge ro nangnge ro. Ternyata ditelusuri, ditelusuri orang yang mau meninggal ini, nappai ro sitaung namalakang iro nangnge sikkiri ero istighfar 100, Salawa ekka 100, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah, ekka 300. Nappai sitaung namalakeng, engka maneng nangi wali-walina Puang Allah Ta'ala maddecceneri. Ya. Ternyata setelah itu, saya masih kurang percaya, saya pelajari bukunya Syekh Ahmad bin Idris, ya. Ternyata di situ ada tertulis bahwa iyaro Syekh Ahmad bin Idris, pendiri tarekat As-Sanusi Al-Idrisiyah ini, pura napoada makkada, yekko muamalakemmu iyatu sikkiri pura upagguru akko tu, sappaka ri tellu onrong. Yekko na mabbolani ri watakkalemu iyatu sikkirie, samanna masemmeng nokko de mubacai, sappaka ri tellu onrong. Makkada pega ro monro isappaki. Naseng, insyaallah, yekko madakko, engkaka tu macawe lalengekko kalimat la ilaha illallah. Engkaka tu ko tu. Ternyata sudah terbukti tadi ini, terbukti tadi orang yang tembus pandang itu, wettunna nita ronnang ipamadang ero tauwero, nitani maka ternyata engka tongengngi Syekh Ahmad bin Idris, berarti kebenarannya valid. Ya, kemudian makkeda sikoro lalenna kitta'na ro, yekko mamalakemmu iyatu sikkirie, nomoro dua, sappaka ri wettu ripasuru'mu ri calorie. Ya. Ko malam atau mate tauwe purani lai, apa namanya, lai cori cedde ero tana ero, ipatamani wujue, nappa itutuni pepeng, engka ka tu naseng ko tu, engka ka ko tu. Ya, cuma ini tidak bisa kita buktikan. Engka ka naseng ko tu, makkeda aga tujuatta engka koro, Puang? Aga tujuatta engka koro hadere? Naseng melo ka podangi Mungkar Nakir, makkeda aja mucalla, itu anggotaku. Anggotaku. Berarti kehadiran para waliullah ini, ya, akan memberikan keringanan kepada kita, makkedai Ahmad bin Idris, aja tacallai Mungkar, anggotaku, pabebases bawani. Ya, kenapa? Karena sudah mengamalkan istighfar, kemudian selawat, kemudian kalimat la ilaha illallah. Memang ko itarima iyero sikkirita ro bebases memang kisetta masuk surga. Ya, kemudian yang ketiga, makkedai anre gurutta Syekh Ahmad bin Idris, sappaka ri matu ri padang mahsyar. Sappaka matu ri padang mahsyar, engkaka tu ko tu, sibawaki matu marrombongeng tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya, jadi tabe, tidak berarti saya mau, apa namanya, mempromosikan tarekat ini, tapi inilah yang kami alami. Dan ada satu orang dari Tokadde, orang dari Tokadde, meninggal tahun lalu, meninggal tahun lalu di Makassar. Nappai duampenni purana ilemme, engka anggota katuli-katuli makkawia-kawia, "Hei, pada lao manenno me, salaini itu. Salaini itu." Mabela pale na sekanja'na konrongnge we. Padahal tau sogi ladde ro, ko pasatero mate. Mega-mega duina. Tapi ketika mati malam kedua di kuburan, tappa engka sahaba'na mitai tinro, nagoraiki, naseng, "He, pada lao manenno me, salaini iye tu. Mabela kanja'na onrongnge okko tu nekkut, okkoe nekkut." Ya, berarti orang-orang yang selama ini memperbanyak istighfar, memperbanyak selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan memperbanyak kalimat tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah, mareppeki ri Puang Allah Ta'ala. Yang kita cari sekarang ini to mammeraja, kita ini selalu berisra mi'raj setiap tahun, meloki pakanjaki sempajangnge. Saya yakin dan percaya idi tongkoe engka mopa ga maja sempajanna. Makanja manenni sempajatta, apalagi di majelis taklim e. Ndo. Iya nagaccau kanja sempajanna tu. Ya, onro kanjana biasa de nassempajang ko engka botting. Ya. Hadirin yang saya muliakan, makanjani sempajatta, melo mani bawang bagaimana salat kita itu, kita jadikan salat ini salat berkualitas, berkualitas sempajatta. Meloki aja-aja to makkeda massempajang bawang, makkeda maja, Allahu Akbar. Ya, massempajang, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kanja'na wita wajunna ro nangnge majelis taklim sidie. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kato ta'wite ronnang podakki kue rijat tudang, warna merah hati jilbabna, de cokanja jilbabna ero, tegang are ro melli. Ya. Muncul maneng. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kanja'na stasa'ne ronnangnge majelis taklim siddi ero. Meto kasa di, meka lette majelis taklim. Ya, lette ni lolonra. Ya, hadirin yang saya muliakan. Iko makkomopi ronnangnge sempajatta, berarti depa namakanja tu accacana atitta mangolo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Ya, iye barai iyaro to massempajangnge batolo. Orang yang full ingatannya mengingat kepada Allah, penno botolo'na itu teko massempajangngi. Berarti penno wai. Tapi iyaro nangnge tau lesse-lesse, lesse-lesse kira-kira sitengngami botolo'na tallise. Ya, bangsaku ya ko massempajang ka kira-kira yalo pako tallise siparape. Nasaba mega ladde wingerang, caleg ka. Ya, mega ladde wingerang. Gurutta Pasang Subari, nulle bori-borina mi. Apa napikkiri si maneng ero sikola, we, magi ro nangnge palla'na ro. Melo si jero ice. Ya, engka si persoalan nangnge ko sikola ero, magi nako, magi nako, magi nako. Bori-borina mi botolo, paringerana Gurutta Pasang Subari. Boleh jadi di antara kita ini ada orang-orang pendiam, dena mega bicara, tania ustaz tapi mareppe ri Puang Allah Ta'ala. Malewa iya wingkalinga napau gurutta, Gurutta Mali wingkalinga napau langsung makkeda mega ladde tu nak walli ko Belawa. Mega ladde walli. Ya, demi tu namatanra yasengnge walli. Nennia makkeda memang haddesae, "La ya'riful wali illa bil wali." Degaga missengngi seddie walli kecuali walli topa. Ya, apa idi tu sesa kan itu semua walli, walli de mi. Ya, walli de. Ya. Degaga missengngi seddie walli kecuali walli. Dan wali-wali itu bermacam-macam. Ada wali majzub, ada wali malamatia, wali malamatia. Ya, macam-macam wali itu bermacam-macam. Engka tu biasa wali, biasa ya, engka tu menyamar, kape-kape wajunna. Sape-sape sularana jokka we kasi, tabe. Mello berre, sakaka mello berre. Padahal naujimi. Dia bukan orang yang butuh beras, tapi engka lokoro, "Assalamualaikum." Sakaka mello berre. Yekko naruntuni makkunrai paccecarengnge, ke situ. Ke situ. Maje de maggalung. Made maggalung, napagerri, napagerri ero na, padahal dia tidak tahu kalau ini adalah wali malamatia ya. Seorang waliullah. Mabboko innangnge ro, mabboko innangnge siesso bappurana ero terbakar ri bolana. Nanre api bolana. Ya. Hati-hati ki ya. Ya, itu naro dipanrasaiki ogie ko tolo Mekka ya. Ya, ko tolo Mekka. Cappu je di nataro pangemis, nasaba iro nangnge napagguruaki gurutta, akkeritutu koe walli amma. Ya, engka to Belawa pole sio biasa lo Mekka. Mappamula nonnono pole Besse, toli engkani ero, ero nangnge ero pengemise melo menre koro Jabal Rahmah, majjijireng ti gora-gora, "Aji Baba, Aji Baba, Aji Baba, Aji Baba." Woi, nabberang maneng dina. Menre koro, engka 100 pengemis. Mappale-pale koro tigora, "Aji Baba, Aji Baba." Naleddi 10 rial, 10 rial, 10 rial. Maka magi samanna wita talemmana je, tabagiang mana di tauwe tu naseng, ajikku je ro tinarampe we. Ajikku tinarampe naseng ka. Niga meseng ajitta naseng Aji Baba. Aji Baba, Aji Baba, Aji Baba. Maka he, namotu siddi miliar di muti cappu to. Naseng, baru-baru je tomatoakku e mendaftar ka menre Mekka, tomatoakku lo daftar ka, asenna tomatoakku Aji Baba. Lo murusui hajingekku ro, okko Sengkang, lisu lo Tenggara, labu kappala'na. Ai, wallinna maneng naseng Puang Allah Ta'ala iye. Aji Baba, Aji Baba, Aji Baba. Aka cappu dimu tu, cappu dimu. Naseng maga memangngi, maka tania bapakmu ero yaseng Aji Baba. Naseng aga pale, naseng, "Aji, Aji Baba, ambo, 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 Aji Baba, ambokku, ambokku, alekka dimu, alekka dimu." Naseng jaji tania bapakku ero, naseng tania. Naseng makka jero Aji Baba e, ka bahasa Arab ero. Bahasa Arab ero sang Aji Baba. Aji Baba. Jadi misalnya, ko nolli anana e bapakna, "Baba, Baba." Berarti ambo, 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 bapak, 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 bapak. Ya, jadi engka mana Aji Baba asenna ambo'na, Loki Makka menre'ki koro Jabal Rahmah, cappu tu dita ko ero tengkalinga makkeda, "Aji Baba, Aji Baba, Aji Baba." Ya. Hadirin saya muliakan. Pakanjaki sempajatta ya, pakanjaki. Narampe anre gurutta iye makkeda, mega ladde tu walli ri Belawae, pega. Ya, makanya iye pa idi kadang, kadang kita ini iye pa naisseng walli tauwe, matepi, matepi. Ya, mega na anak gurunna gurutta koe pakkamisi, mega anak gurunna gurutta riolo guru-guru PNS, tapi mareppe ko gurutta, agai paggurang ko gurutta sikkiri-sikkiri, namalakang. De nerissa kada walli pale, iye matepi matu. Depa natabbawa wujue mabbau maneng bolana mawangi samanna engka minyak Baitullah natala tauwe. Ya, walli marajana Puang Allah Ta'ala. Biasa ko engka tau mate, tau biasami. Paggalummi, tapi toli mapaccing atinna ri Puang Allah Ta'ala, de napaja toli massikkiri, yekko meloi mate tau mappakkue tu biasa marellu tappa turu bosie. Terriwi langie. Terri langie. Siapa mereka ini? Adalah mereka adalah penganut tarekat-tarekat itu yang mendekatkan dirinya kepada Tuhan. Ya, massikkiri matteru, de namega bicaranna nanti mabbaconca, maggosip dan lain sebagainya. Iyaro batti naurus subhanallah, subhanallah. Tapi idi wita sesa, yalami je gaya. Engka tu wita bilang-pilang ibalu mako ku ya cicing. Ya, apalagi mega paramatanna wita. Ya wakke toro ko yalami gaya. Ya, tabe ibu-ibu majelis taklim, tapi anre mana gare limatta mako? Meka mitai. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Ciaka maccarita meraja, nasaba wissa tapala manenni meraja. Ya, tapala manenni ronang ero, alalangenna Nabitta menre yase ero, tarimai sempajang lima wattue. Saya cuma ingin membekali bahwa, tabe, wisseng pura upahang makkeda makanjani sempajatta, mari kita hiasi kehidupan kita ini dengan banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masukkuruka maraja mita to Belawae, beberapa masjid yang saya tempati salat subuh, mereka tidak tinggalkan masjid sebelum salat isyraq. Mammulani wita mallari ko Belawae, beberapa masjid itu mega tomatoatta napahanni ero wita. Ko pura massempajang subuh, timonro bami massikkiri, subhanallah, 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 mabbaca qul huwallah dan lain sebagainya. Iyapa matu nasalai masijie, ko sekitar tette 6 lewat 20 menit, massempajang syuruk ni, dua rakang. Pura ero nappa lisu lo bolana. Nigi-nigi massempajang syuruk, lolongengngi appalang haji. Ya, salat syuruk. Ya, apa idi sesa ka ibu-ibu e, ko puraki massempajang subuh, mappari-pariki lisu mapparidi. Ya, di semua yang sengi mapparidi, lo lanjutkangngi tinro e. Ko tulle me perreng, onroki jolo masiji e, apalagi kalau ada pengajian. Onroki massikkiri, tajeng iro, tajeng iro melo namompo matessoe, salat suruki matu koro tujunna ro. Nigi-nigi pasilennerengngi sempajang subue disertai dengan isyraq, pada appalanna tolloi mala haji. De naperlu makkamajaki 300 juta. Ya, jadi ko sosso tapogo ero berarti assossoki runtu appalang pada-pada linna 300 juta. Tellungessomi massempajang syuruk berarti ya 1 miliar. 1 miliar. Ya, mudah-mudahan namaseiki Puang Allah Ta'ala, nainriki, simata nainriki ri decengnge. Sekali lagi, aja lalo tapaja maddampe-rampe lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala dimanapun kita berada. Dimanapun kita berada, okkoki otoe mangoto lo Juppandang, yakin dan percaya temmaja itu sikkiritta, tabbekka sisebbu. Sebbu qul huwallah lettu Juppandang. Ya, aja mi tuli massikkiri titi-titi, boy, kesiro wita model jilbab baru, kesiro anu wita model baru. Ya. Yang kedua, apa namanya? Pakanjaki nangnge sikkiritta ro. Yang kedua, mari kita tingkatkan kualitas salat kita, ya. Salat kita. Artinya, ko meloki massempajang, taselesaikan maneng memeng niro nang jolo bisa pennetta ro. Taselesaikan maneng memeng niro weddingnge maggala-gala ri sempajatta, nappa tapaccaca parengngeretta lao ri Puang Allah Ta'ala, tabacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Insyaallah, insyaallah, ko mettoni ri atitta, maccacani parengngeretta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, penno botolo'ta, penno botolo'ta. Kuat salat kita ini berkualitas. Yang ketiga, tabe, baja sangadie, nengka tau matuna mani hayita. Tau kasiasi, de namega kasi waramparanna. Aja lalo akkaritutuki, jangan sampai walli marajana Puang Allah Ta'ala iyatu. Walli marajana Puang. Uppanna taganggui kehidupanna, taganggui, wedding jaji pura-pura jadi orang gila ya. Ya, wali majzub itu di daerah Sudan, daerah Yaman, banyak sekali orang tau gila, compang-camping pakaiannya, iya nangi uliakna, samana de nakkana sampo, siagani tau makkaribo, tapi ternyata tikkedo-kedo timunna aga iyaro apala Korang ternyata. Mengaji matteru. Ya, biasa wali-wali seperti ini kalau sudah mulai dikenal, nasalai itu kampung, lette kampung sinaseng wah. Mammula ni sekka te korongko ero meka lette kampung, lette ni, lette silo Siduntung. Ya, ko mammula sissa koro Siduntung, lette silo Lancirang. Ya, biasa ko mammula sissa iseng, okko Sengka lari lo Palopo. Ya, lenya-lenya, biasa lenya-lenya tau mappakkero. Jadi, tabe, ajakke engka nonroi sogireng, orang-orang yang kehidupannya sangat sederhana ya. Kehidupannya sangat sederhana, pakaiannya compang-camping, tabe aja lalo tapandang enteng ini kan missengi walli marajana Puang Allah Ta'ala ero. Mudah-mudahan namaseiki Puang Allah Ta'ala, napabbarakkai ammerajaketta iye, simata nainriki ri decengnge. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما مباركا، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا الذي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك من خيره كما سأل منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شره كما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا إلى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.